Neyi kırdın sen Eylül? Ne? Neyi kırdın? Şey. Neyi kırdın? Mama. Arabayı kırdın. Arabanın tekeri mi kırıldı? Ne yapıyorsun peki? Tamir yapıyorum. Neden kırdın? Şimdi takacağım. Takacak mısın? Bakalım nasıl takacaksın? Çok merak ettim şu anda. Tamirci misin sen? Takamadım. Bir daha dene bakalım. Belki olur bu sefer. Neden arabana nazik davranmadın Eylül'cüğüm? Çünkü ben nerede? Bir de tamirci oldum. Sen şimdi bir tamirci mi oldun? Gerçekten mi? Ama ucunu koyayım, buraya koyayım. Tırnaklarına oje mi sürdün bir de? Bir de tamirci oldun bir de. Neden? Arabana bakayım. Arabanı takar mısın lütfen? Takarım tabii ki de. Bakalım nasıl takacaksın. Ay Eylül, sen gerçekten bir tamircisin galiba. Harika. Oldu mu ne? Olmadı mı? Oldu. Tebrik ederim seni. Yaptın değil mi? Evet, bence de oldu. Aha. Çıktı. Bence sen onu yapabilirsin Eylül. Bak çok düşüyorum anne. Çok güçlüsün Eylül'cüğüm. Göster gücünü bakalım. Güçlü mü oldun sen şimdi? Harikasın Eylül. Sen bir süper kahraman mısın Eylül? Süper kahraman ne der? Ne der? Uçar. Uçar. Sen bir süper kahraman. Uçuyorum böyle. Arabana ne oldu? Arabanı nasıl kırdın anneciğim ya? Ben tamirci oldum artık. Sen artık bir tamirci oldun. Ama bence sen onun tekerini takmalısın bence hemen. Bu da ürünü. Bu da tekeri. Onu bu da tekeri. Bu da tamirci. Tamircinin hocası mı o da? Tamam. Hadi önce arabayı tamir edelim. Bunu kaldıralım. Neden? Çünkü sen tırnaklarına oje sürmüştün zaten. Ay, sen bana yardımcı olur musun? Bilmiyorum ki, olsam mı acaba, bilemedim şu anda. Getir bakalım bir. Ben yardımcı olurum anne. Olursun bence de. Sen bunu bana ihtiyacın olmadan takacağını düşünüyorum Eylül'cüğüm. Aferin sana. Şimdi bunu da. Onu da oraya takalım. Oldu. Bunu da takarım. Takınca olacak değil mi Eylül'cüğüm? Oldu. Evet. Ne baksın? Bakalım arabanı tamir edebilmiş miyiz? Olmuş anneciğim. Çok kaba davrandın Eylül'cüğüm. Bir de şöyle yapalım. Tamir etti arkadaşlar. Esila Eylül arabasını tamir edebildi. Çok güzel oldu. Bakın. Yuppi.